Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 2024 Ogostor 8 tarík. Añí Muhiuddin Amerikattú añár silsilabar boyan part nombor 348 onorar muúntu pec gorír. WRO TV channel sóiya Rohingya baf bái maa boin bekkúnore beca beci salam do cúkuriya meherbani zanaiyóre istekbal gorír. Aijjar dinor mouzu óilde halote házerar uore añár tojoziya. Ar kissú Rohingya koumor uore daste hotábattara hoó zaibo. Toi ei hísabe acá gorí incállah onora fúniba. Hotá hoibar mouzu daste aijja beci boro de lamba. Kiyólla ehón añára ki hotá hoiyum, ek mikkátti añára Rohingya de Arkanor de Rohingya joddojohodor hotá, ar mikkátti jiran dec Bangladecót soledde halotor hotá, ar mikkátti gura duniyar mazé soledde lorair hotá, hás gorí Iran ar de Israelor ekkán óibo de lorair sombabona ar de Gaza ar de Palestinor hotá, tesire alomi jongor daste dobdoba ar de toltola soledde halotor obostár mazé aijja hotá hoón beci muckil óiye. Kintu añára baháisote Rohingya hísabe, añárattú foila mukoddom hísabe, añára nizor hotá nizor hottú hoón foribó, nizor decor hotá nizottú hoón foribó. Toi kintu ehón duniyai cúnami ekkán farar dil ói giyé goi. Gura duniyai beci guru ói giyé goi ehón. Etolla buli daste duniyar hotá bekkún ek zagat zoma ói zagói intarnetor zoriya. Toi añára bekkúnottú daste hár jinis bekkúnor uore malumat tákon beci zorurot. Ei hísabe añí daste tiní partor uore baiththá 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 gorí kissú hotá Rohingya koumor zehen sáz óibolla añí hoi zaibolla buli acá ummid goijjí. Incállah onora soboror sáte fúniba. Ek nombor hotá óilde ki buli hoilé, foila cúrur mazé Rohingya koumor halot ek nombor mukoddom hísabe beca beci hóraf. Rohingya koumor bútore ze ekkán musibot soler, yián hom óibar nái, beci beci ói aiyér. Yar bútore 2700 900 manúic asé, cóhid ói giyé goi, 1400 300 manúic tuwai no far, farar mazé zulum ór, hár zagar mazé musibot soler. Mogor sontrasi party Arkan Army ye daste kisim kisimor botabazi gorí óre, kisim kisimor daste statement ókkol niyalaire duniyaire duka diyóre hotá ókkol hoór. Ar endilla halotor uore mojburi óre daste añárar bái endi honó rasta no far, mozlumiyotor mazé asé, difa goríyo kul no far. Tar baade yó daste Bangladecor mazé asé de refugee ókkolor torofottí tará zeddúr fare eddúr kissú lekaleki gorí duniyair mazé sikkerar awaz tuler. Yiáno honó hóraf no, kintu ar goríbo ki? Kintu inor uore ekkán tojoziya goittó sailé asolor mazé ehón zibá niki refugee kempor mazé Doctor Zubair U Songor de leadership de de ARSPH diba, ar Rohingya Community Association diba, aró endilla hoggwá jamaat, tará daste statement ókkol niyalar. Duniyattí insaf, duniyattí modot, duniyar uzu guzuri óre ziyán fare yián itará buzáibolla cesta gorer. Kintu ín daste halot dui óre borabor noór. Tar baade yó guzorer ki goríba, ar yián sára honó rasta nái. Hakikotor mazé yián honó hólor uzu yó no zar, no zaibo ittar. Kiyólla buli hoilé, ehón daste Rohingya koum nize baze daste mojburi halotor mazé nizore loi ainné. Rohingya koumottí aijja 27 bosór lóti mouka fai de ottór mazé tará nizor théngore nize mozbut gorí, nizor bútore uggwá ettefak ettehad kaim gorí, nizor bútore uggwá leadership toiyar gorí, nizor bútore uggwá koumi fouji takot toiyar gorí óre, añárattí ducmon zatte duwá, uggwá Borma, uggwá Mog. Itará abadi tor uore, azoli tor uore, Arkanottí Rohingya koumore hótom gorí félaibo de yián añára hoi fari baade yó. Añára 70 bosór lóti zulumor cikar ói baade yó. Añára nosol kuci de yián gura duniyattí elan gorí baade yó. Añára daste lak lak manúic ókkol Bangladecor bordaror mazé aiyóre, refugee kempor mazé zoma óire táki baade yó. Añára aijja daste 70 bosóror bútore dec bidecor mazé añára dec ókkolor mazé sórasitti óire miciyari dilla homeless, stateless ónor bawujud yó añára nizore ze toiyar gorí no fari, nizore ze buzáire guzai aní no fari, nizor bútore uggwá cókti toiyar gorí no fari, nizor bútore mudafeati tor uore ducmonor mukabela goríbolla sokto bábe añára toiyar ói no fari. Yián añárare kusuri, añárar bodkismoti. Allaye to añárare beca beci mouka ókkol diyé. Ei moukattú añára gonimot hísabe, ei moukare daste ekkán sunhari mouka hísabe añára estemal no gorí óre, añára woktor beci zaya gorí félaiyi. Yián tók ki zettór mazé faáror mazé laimmé de añárar Arakan Rohingya Salvation Army de asé, e tottolíti cúru goillé de homse hom 8 9 bosór, inor mazé óile añára toiyar ói faittám. Kintu añára ehón ekkán ekkán asé, ettún óile zettór mazé laimmí, kintu añárar hálot beci durbol. Duniyar hálot beci bodoli giyé goi, dhahor Bangladecor hálot bodoli giyé goi, añárar hálot de asé durgoti obosta ói giyé goi. Sám maille gaat fore de hísabe husúri dile añára nizor gaar uore fore. Hás gorí óre añárar elóm ola ókkol, talim yafta manúic ókkol, siyasot gorí ókkol, lidar ókkol, háfez ókkol, ulama ókkol, awam báiyain ókkol, elóm no táile hélom asé de manúic ókkol, ín añára bekkúne afosor mazé ei torhatorhi di di, hoijja gorí gorí óre, ezon arekzonore husúri di di, afosor mazé zagara gorí gorí óre, añára de asé nizor roktóre zaya gorí félaiyi. Kintu beci cúndor añárattú muwake añárar hátor mazé accíl, añára ek ói faittám, añára ettehad ói faittám, añára uggúa lidarcip toiyar gorí faittám, añára hátiyar wala uggúa cókticali parti ói faittám. Kintu no fari kiyólla, ei munafek ókkolor zoriya, Bormar ejent ókkolor zoriya, afosor de asé húdgorzir zoriya, búl buzabuzir zoriya, añára de asé aijja ei hálotor mazé foóñiccí. Ei hísabe ehón añára de asé komzuri hálotor mazé ói giyé goi, añára maire háit así, mair hát táikkubó, añára de asé ducmonore kamiyabir sáte, fate hísabe de asé ziti aibar hálotor mazé añárattú beca beci de asé kucíc gorón foribó. Ehóno cómoi asé, zodi añára kucíc gorí faijjum, ar zodi kucíc gorí ba no gorí óre añára endilla táki de óile, age fore añárar hálot hóraf ói zaibói goi. Añárattú de asé ziyán niki ekkán niki ahéri gáñthi ziyán asé, ahéri elaka ziyán añárar hátor mazé aijjó foijjonto Moge loi no fare, Bormaye de asé ehóno sát di raikké de hísabe añárattú yíano zaibói goi. Te hísabe Busidong to ek dilla giyé goi, furafuri no zaileyó, kintu de asé Mongdu ehón aijjó no za. Mongdu aijjó Rohingya koumor hátor mazé asé de endilla dahá zar, Rohingyar muzahamoti fouj zibá niki asé, Arakan Rohingya Salvation Army, RSO, Rohingya Solidarity Organization, ARA, Arakan Rohingya Army, ítara zeddúr fare, eddúr zeéne fare, ehón Mogoré mukabela gorér, tar bade Bormar loi lain diyóre zeéne fare, ene tarar loi de asé endilla gorí óre, bail diyóre asé de endilla dahá zar, kintu aijjó cómoi asé, aijjó cómoi asé, aijjó cómoi asé. Añárattú honó hálotor mazé 172 mailor Bangladecor bordar yián añára hárái félai no faijjum. Yián zodi añára hárái félailé fisé añára tíaibolla honó rasta no faiyum. Te étolla báiyain ókkol, ehón añárattú beca beci de asé hímmotor sáte, hékmotor sáte, húc uslubir sáte, homse hom ei larái gora, larái gora, larái gorí gorí óile maramari di di óile ziyánore atkai óre añárar hátor mazé rakón foribó. Añára yián honó hálotor mazé Mogoré di félai no faijjum, Mongdu elaka yián. Yián óilde añárar ahéri debal. Ei debal yián añárattú sámano foribó, fottí zonottú yiánor zimma asé. Étolla hoddé báiyain ókkol, añárattú self defense sára, hátiyar sára, cókti sára, añára Mogoré mukabela gorí no faijjum. Étolla ekmatro surot óilde ki, hátiyar loiyóre Mogoré mukabela gorón. Ei hátiyar ín faibolla zeén gorón foré añárattú gorón foribó, dorhar óile Bormattú loiyóre óile añárattú asé Mogor loiyóre fait goríyóre ei Arkanor zominor mazé ahéri debal zibá niki asé Mongdu yián añára hátottí hálaiyóre no faijjum. Yián añára sári félailé yiánor mazé añára cekesta hái zailé goi, añára ar ebbar matá tuli tíaibolla eçé honó rasta no tákibo. Te añárar bái zibá niki Daktor Zubaire sain gorí niyaraiyé de statement yiánor mazé íbaye de asé gura duniyair mazé mane dabi goijjé, international jamaat ókkolore dabi goijjé, endilla OIC ttú cúru gorí, Amerikattú cúru gorí, gura duniyar boro boro jamaat, bekkún dec ókkolottú tará de asé modot maiggé, añárare de asé basaibólla. Tará cúndor gorí leikké oboicói, tará de asé ehón 800 lóti manúicoré mari félai de yián, 200 lóti gaib ói táikke de yián, ar de asé ehón beca beci de asé manúic ókkol dukkót asé de yián, ehón genocide 2000, zendilla yar age óiye, endilla 2017 dilla, ehón abar de asé genocide soler, yián, ehón añárare basaibólla tuáñra modot goró hoiyóre de asé citkar diyóre dabi gorér de endilla hoiyóre tará leikké de asé. Kintu duniyar hálot hondilla de yián to onora hoi fare de hotá, duniyai ehón ín fúnibar bade tarattú mouka nái. Duniyaittú ehón wokto ín nái fúnibolla bóli, ehón duniyai de asé alomi tisri jongore de asé keéngorí basaibó, ar keéngorí de asé Iran ar de Israelor loraire thámaibó, keéngorí Gaza de Palestinor mamalare hól goríbo, yáto yián keéngorí lorai gorí céc goríbo, yiánor mazé kúb bizi duniyai ehón. Toi ehón abar Bangladecór uzu tará beca beci aroz goijjé de asé, kintu Bangladecór mazé hoibar hotá óilde ki buli hoilé, alhamdulillah, Bangladecór mazé zibá niki tolaba asé, awam ókkol join óire zibá taharik salaiyé, tará e taharik ibár mazé ettefak ettehador bol loiyóre tará zasse hókumotor bodoli faijjé, yar noiya uggwá hókumot aiccé, ibá zasse gra prayas óra hísabe antorbortikalin sorkar zibá niki aibó, interim government aibó, ibá baade abar election óibo, election baade zibá hókumot aibó, e hókumot ibá mozbutir sáte Bangladecór hókumot goribo. Toi tará tobdili aníbolla kucíc gorér, tobdili aibó buli ummid o acá gorá zar. Toi ei hísabe ehón ehón ze niki Bangladecór governmentore, Bangladecór publicore añára Rohingyar hotá hoileyo, ín zasse kiccú faisala tará loi no faribó ehón. Ehón situation ibá endilla nai. Tar baade beca beci cúkuriya, zibá niki noiya commander in chief hísabe army chief zibá niki asé, ibá de ehón de alhamdulillah dekí de zibá niki gra prayas óra ibá Doctor Yunus Nobel Peace Prize faiyé de ibár zoriya zibá niki uggwá temporary 3-4 macolla yai hókumot banaibó. Ibáye zasse ehón Rohingya refugee-r hotá hoiyé de asé, tará zeddúr fare Rohingya koumore zasse tarár hók loiyóre tará decót zai faribólla buli tará zasse kucíc gorí zaibó goi, endilla hoiyé de asé UNHCR ar international body ókkole milibólla. Toi yián ekkán cúndor hotá, mouka aijjó, aiyér, aibó, añáratte ehón óile zasse mozbutir sáte toiyar óiyore, añáratte zasse añárar faidalla, añárar mustakbalolla, añáratte faisala goríyore toiyar ói fara foribó. Ehóno Rohingya koum gair munazzam, gair muttahed, zodiyo añára dekí de óile añáratte kissú hátiyar wala party asé, faáror mazé lorai gorér, ar kissú zasse baáre matamati gorér, kissú Bangladecór mazé matamati gorér, statement lekér, kintu zasse ín munazzam cokolor mazé no. Uggwá kamiyab enklab aní farede surotehal aijjó Rohingyatte foida no. Yiánoré gorón Rohingya koumor fura zimmadari. Te báiyain ókkol, hotá óilde ki buli hoilé, ehón endilla Rohingya Community Association ottú Bangladecóre beca beci aroz goríyore modot maiggé, ar hás gorí ze manúic ókkol aái no fare tarare border kúli dibolla buli request goijjé. Yián cúndor hotá, yián Bangladecótti kanun hísabe kúliyo don sa. Yólla manúic uggwá mojbur óile, refugee óile, tarare hámaha sahara don foribó, international law. Te manúic tiki no fare de hísabe, hái no fare, loi no fare, táki no fare, foran basai no fare de óile ódode Bangladecór mazé taratte sahara loibolla buli dorhar. Yáni tara request goijjé, ar Bangladec government e zodi rahám gorí dorza kúli de óile beci cúndor óibo, yián dorhar. Kintu añáratte ehón Bangladec ónottú aró Bangladecótti Bormá zon forede hálot ibáre faisala lon foribó. Tar mani, ze duwá tinnwá sairgwá hátiyar wala party asé, ére zaire join óiyore zasse Arkanot golon goi. Yián añáratte ehón beci dorhar. 4 lak lóti añáratte young man asé, inte añáratte manúic ókkol bekkún Mongdur mazé golon goi foribó. Mojbur óiye de maiyafuain, morotfuain, bura manúic, gurafuain, ítara aileyó, kintu juan zin asé, inotte zasse no aiyóre ére decór mazé hátiyar dóron foribó. Ehón añárar ekmatro faisala óilde, añárar ekmatro mane rasta óilde ki buli hoilé, hátiyar wala manúic bonon. Fottí zon fouji ói zon goi, mujahed ói zon goi, freedom fighter ói zon goi. Yián óilde añárar very important. Bangladec refugee camp ottí añárattú juan fuain ókkol bekkúnore zaiyóre, zattí zibát gom lagibá tuáñra golo. ARSA-t laile ARSA-t golo, RSO laile RSO-t golo, ARA-t gulile ARA-t golo, endilla. Tuáñrattú ehón zattí zendilla fare endilla hátiyar dóriyoré Arkanor mazé zon foredde, Mongdure hefazot goríbolla Mongdur mazé golon goi foredde. Yián óilde beci asóli jinis. Toi ehón ARSPH ottú lekí statement ekkán, endilla Rohingya Community Association ottú lekí ekkán statement. Ín leká hísabe beci cúndor, kintu ín honókkan ehón daste añáralla juab adde, faisala adde modot no aibó. Ehón OIC r meeting ot daste emergency óiye, eri ehón Rohingyar ottá bála gorí aijjó no tulíyo, no uçíyo. Kiyólla ítara daste hás gorí Iranor mamela loiyóre, íba daste ítara dhaikké de, OIC r meeting íba. Te ehón mamela óilde ki añárar hátor mazé, añára ziyán gorí yían be añárar faisala. Te Bangladecor mazé uggwá noiya hókumot aibar asé, bála manúic ókkol loiyóre, ítara daste Rohingyar fokké ítara mate de manúic, yían beca beci cúkuriya. Añára zodi cúndor gorí toiyari faille, añárar bútore ettefak ettehad aile, añárar bútore leadership bála tákile, gom hókumot daste Bangladecor mazé aile, añára hámaha ekkán modot faibar surotehal asé. Kiyólla yar age zibá niki accíl, íba añárar muhálefotor mazé accíl, tar baade yó daste mojburor mazé fattoror tole theng hát forile zendilla asté asté tano fore, honó dhilla Rohingya koume daste basiyóre táigiyé goi. Ehón bicí dorhar óiye de refuji kemor mazé hoijja, fasad, zagara, maramari, dóradóri asé de, iín ore totally bon gorí félon foribó. Ehón Bangladecor mazé hálot bodoli zargói de hísabe, añárar fokkófati óibo de hísabe, añárare zetará zulum goijjé de asé, fulic, fiyada, reb, meb, iín bekkún bodoli zaibói. Toi ei hísabe ekkán surot hal bodolibó, ar militarir mazé de asé, tará de asé post ókkol bodoliyóre, militarir pozicon bodoli zaibói. Toi ei hísabe ehón noya hókumot hondilla forósilor, ibár uore añárattú miliyóre, añárar fáisala, añárar bobiccotor mazé ki gorí fari Arkanor mazé, yíanolla añárattú toiyar ói fara foribó. Yían sára ar honó rasta nái. Toi báiyain ókkol, hotá óilde ki buli hoilé, ehón ARSPH, RCA, ére ze lidar ókkol asé, itará yó de asé duniyar mazé marufiyot hásil goijjé de endilla honó lidarcip noó ibá. Ítararé tará lidar banailé ehón duniyai de asé yíanoré kobul gorí loi no fare. Ar baáre yó endilla honó duniyar mazé marufiyot asé de honó lidarcip nái. Kintu ehón Rohingya koumottú hámaha uggúa muttaheda tour uore Rohingya koume biccác goré de, Rohingya koumoré nomayendegi gorí fare de endilla uggúa Rohingya lidarcip decór baáre hámaha ói faron foribó. Yían ehón decór bútore óire sombob noó. Kiyólla decór mazé hálot bicí hóraf, ar Bangladecór mazé ói no fare de kiyólla, Bangladecót asé de zibá niki saikel asé, zibá niki Bangladecór mahól asé, ibá de asé duniyar mazé duri dari zaiyóre de asé Rohingya koumor mamalare tuli dóri fare de endilla surot hal endilla nái. Étolla buli ehón endilla uggúa lidarcip zibá decór bútore tiyar de, Bangladecót asé de ín tiyar de, ar baáre asé de ín tiyar duniyar mazé ham gorí fare de, duraduri goríyóre, endilla uggúa safaroti siyasi political wing beca beci zorurot, yíanoré de asé gorí fara foribó, endilla íbar torofottú óde zominor mazé larái gorédde ze báiyain ókkol asé, ítarattú muttaheda tour uore yían uddá miliyóre, añárattú bútore baáre miliyóre ham goríyóre Rohingya koumor poziconoré thík gorón foribó. Te ehón to Bangladecór mazé ehón roddo bodolor sorodde ei obostár mazé Bangladece nizor abbántore, nizor bútoror mamala thík gorón sára ehón on the spot Rohingyar mamalaré ítara dóri kessú gorí di no faribó. Ar ehón de asé duniyar mazé sorodde alomi surot hálor uore yó de asé duniyai de asé ehón Rohingyar mamalaré e hána tána don sára, e modot gorón sára, ehón de asé siyasi ekkán solution ó de endilla, yían de asé ói no faribó. Te étolla ehón Moge yó de asé ítara boi no táke. Ehón zulum ottacár gorédde bekkún Moge, Moge sontrasi party, Arkan Army. Ehón Rohingyare zulum gorédde ek nombor óilde Moge. Te ehón Moge ki goré duniyar muúntu tará hoitó sádde ki, ehón zulum ottacár za kessú sodor bodor Mongdur mazé, Busidongor mazé soler, ín bekkún Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA yar de, RSO yar de, Arkan Rohingya Army, ARA yar de, oinno oinno hátiyar wala party yar de, ar suwara Muslim party ókkol de asé tará ín gorér. Tará ére de asé gór furar der, maincóre zulum gorér, marer, tiañ foicá lor, endilla gorér, undilla gorér, Bormar loi mili bade Mogore yó marer, eén hoiyóre de asé tará duniyar muúntu endilla tará de asé statement, Arkan Army yó tará niyalai de asé, sontrasi party, duniyaré de asé dúka dibolla buli. Tará hoódde añára Arkanot asé de, e Bangali Musolman inore hefazot gorón, itarar hókore de asé kaim gorón, tarár uore zulum non, tarár mal sompottire hefazot gorónor zimma añára, añára de asé, ín de asé hefazotor sáte gorí zaiyum bi. Kintu de asé ítara ehón Bormar loi miliyóre hátiyar loiyóre, no faile Bangladecóttu zaiyóre hátiyar aniyóre, ítara to farar mazé, decór mazé, Musolman fara ókkolor mazé zulum ottacár to gorédde gorér, maredde marer, bolke de asé ítara ehón de asé Mogore yó de asé, tará de asé muzahemot gorédde, larái gorédde Bormar muhálefor mazé, ítarar mukabelar mazé tará de asé maramari, dóradóri di muhálefot gorér. Eén hoiyóre tará yó de asé statement ekkán niyalaiyóre duniyaré dúka dedde, onora fúinno de hotá. Te Moge Mogor torika loiyóre, policy loiyóre de asé ham gorí zargói, emikkattú Rohingyare hótom gorí der, ar emikkattú Rohingyare basoiya hísabe, tahafuz gorí hísabe, muháfiz hísabe duniyaré de asé biccác delaibolla kucíc gorér. Te Moge Mogor policy loi, Mogor sail loi Moge gorí zargói. Untú bútottú bútottú Mog ar de Borma miliyóre Rohingyare hótom gorér, uottú de asé muháfizore de asé añára ín sámali zaiyum bi. Añára zetará niki ehón e Mongdu Buzor mazé, e farar mazé disturb gorér, endilla manúic ókkolore marer, maiyafuaindóre zulum gorér, eén gorér, oón gorér, hátiyar dóijje, inore añára hótom gorí gorí zaiyum bi. Endilla hoi tará de asé duniyar muúntu yó nizoré córos gorér, tará nizoré dabi gorér. Te étolla Rohingya bái ókkolottú buzón sa, zetará niki decór bútore asé, zetará Bangladecór refuji kemot asé, zetará duniyar agamata asé, onora añárattú buzí faron sa de, Moge hondilla goríyore añára loi policy diyore kálai zargói. Héçe dassé kissú kissú musolman ókkole yó dassé Mogoré sáat dedde asé. Ar kissú kissú Rohingya siyasotdan ókkole yó Mogoré sáat dedde asé. Ín bekkún golot. Báiyain ókkol, honó hálotor mazé Mogor hotá luwa no zaibó, Mogor hoódde hotá ín biccác gorá no zaibó, Mogé ín forosil hásil hoódde. Ín honó hás dilottí hoódde no. Ar NUG zibá niki asé National United Government, ibá óilde faltu, ehór hotá Rohingyalla matadde nái. Ehóno zulum ottásar de yíanolla bóli, NUG ehór hotá matadde nái, Rohingyar hefazotolla bóli. Rohingya ki goríbo ehón? Emmikkáte hátiyar loiyóre dassé mozbutir sáte toiyar ói no fare, ar emmikkáte ettefak ettehad kaim gorí no fare, ar emmikkáte lidarcip kaim gorí no fare, ar duniyair mazé alomi tour kabile kobul ói dile honó hamor aijjó goríyore tará ai no fare. Te hísabe dassé añárar hálot eto cúbiza no, noóile ki goríba? Ódode añáráre marat táibo, añára morat táikkum, añára fara zali dibo, añáráre dassé maa boinore beizzoti goríbo, théliore Bangladec foóñsai dibo, Arkanore ítara Monduanore kobza goittó saibo, Moge to planning or mazé borabor asé. Añára yíanore kobul gorí no faijjum. Etolla ehón añárattí Rohingya koumottí sirif partyre sai tái no faribá. Ehón RSO ki gorér, ARSA ye ki gorér, Arkan Rohingya Army ki gorér, yáto Islami Mahaz hátiyar wala party ki gorér, añára uda ítarare hosúr di diyóre, ar ítarare dassé aib tuaiyóre, ítarare criticize goríyore, añára cómore borbad gorí no faijjum. Bekkúnore añárattú ehón bol don foribó. Ze zinte fainto Mogore maro. Mogor army zibá asé, sontrasi party, ibáre maro. Mogore Arkanor mazé, ei hás gorí Mondur mazé thikibólla no don foribó añárattí. Yiáñ tok ke ze niki Rohingya awam báiyain ókkol asé, farar mazé, elakar mazé, zagar mazé. Añárattú de zendilla niki Vietnamor mazé, Laosor mazé public ókkole, civilian ókkole zendilla fight goijjé, añárattí public hísabe añárattí dassé tíaiyóre tarare hótom gorá foribó. Honó hálotor mazé añárattú dhoraibar nái. Añára dhoraire honó faida nái, endiyó mora, endiyó mora. Añárattú mukabela gorá foribó. Yáni Mondur mazé honó hálotor mazé Moge cúzuk cúbida no foóñsa. Honó musolman, honó Rohingyattu Mogore honó hálotor mazé modot gorá no zaibó. Thiañiye, fucáiye, hotáiye, hozon mari faribó. Hozon mariyóre furai faribó. Edún Rohingya koum inore mariyóre furai no faribó. Ze 70 bosór mazé no fare, yá mari furai faribó né? Rohingya koum eto niroc no. En hísabe añárattú ehón Rohingya koumi enkelabore dassé, ibá zati hísabe bekkúnottú hátiyar dúriyóre dassé, Mogor mukabela goródde wokto aigiyé goi. Maiyafuain, morotfuain zedún asé, in bekkúnottú Mogore keéngorí domon goríbo, Mogore keéngorí dassé, Monduttú niyalaibó, keéngorí Moge dassé, eçe dassé zaga no faibó, ikká dassé añárattú sinta gorá foribó. Uda dáibolla sinta goillé no óibo. Añára dáiyore honó dassé Bangladec zaiyóre foran basailé no óibo. Foran basaibólla maiyafuainde zouk, bura manúic ókkol zouk, gurafuain zouk, juan ókkolottí ódode Mogor mukabalalla tái zongói foribó. Añárattú Bangladec zonottú ehón Bangladecottú añárattú Arkanot hom foredde. Te ehón surotehal asé, kiyólla añárattú hátiyar wala party eçe asé de hétolla bóli. Te hétolla ekkán hotá kéyal raká foribó de, afosor mazé asé de añára báiyain ókkol ziín asé, ARSA asé, RSO asé, ARA asé, oinno party asé, onora afosor mazé ehón ar maramari di no faribá, kiyólla hálot gowara no gorér. Bekkúne ek saitta ek zuitta óiyore, añára zettó mazé ekka ekka Bormaye mazé mazé kissú hátiyar fátiyar de hísabe, fat de hísabe dassé añárattú Mogore mari cáraiyore dassé Monduttú niyalai dibálla foribó, Busidongottú niyalai dibálla foribó. Mondu Busidong to district ekkán. Hotá buijjó né? Te hísabe Mondu Busidongottú óile homse hom Mogore añárattú niyalai dibálla foribó. Yá Busidongor mazé yó dassé alhamdulillah dassé mazé mazé, mazé mazé ódode mari mari Mog ókkolore cáradde onora dehódde hotá. Añárar maincé to gorér, kucíc gorér, kintu himmot kulai no farer, hátiyar loi kulai no farer, pablikor dassé fura dassé support no far de endilla asé. Te báiyain ókkol, ehón pablikottú ziín niki pitu lutu asé, in bekkúnottú dassé, e fouji takot ibáre dassé, fouji joddojohod zibá soler, mujahidin ókkol, freedom fighters ókkol asé, itarare dassé furafuri sát don foribó. Yián sára ar honó rasta nái. Ehón añárar hotá Amerikaye, European Unione, ziín niki añára R2P magir, safe zone magir, endilla modot magir, iín goríbar surotehal ehón nái. Ehón ítara no aibó. Aibálla bóli ítarattú endilla cúzuk cúbida ehón nái. Te hétolla ikká acá gorí añára boi tái no faijjum. Bangladecottú añára acá gorí faijjum, zodi eçe uggúa gom hókumot aile, zodi Rohingyar fokke zodi modot goríle, añára toiyar óile, añára yián kamiyabi óibo. Kintu ehón dassé añára oinno honó mikkáttú dassé sáaijjo modot faibálla surotehal nái. Rohingya baba maa boin ókkol, onoráre hoitám saidde ki buli hoilé, Wokto táite ham gorá foré, wokto táite ham nogoillé wokto zailé goi, ettór mazé mouka ar yían notáke. Onorá ekkána gorí kéyal gorí só, duniyai hálot, duniyai hódim daste aijja baccá haila fokir. Cék Hasina 5 tarikór age foijjonto daste gura duniyair mazé uggúa powerful daste, Iron Lady hoiyóre daste gura duniyair mazé mochúr maruf uggúa daste beçi accíl íba, Cék Hasina. Bangladecór mazé 15 bosór hókumot goijjé. Hotá buijjó né? Tar baade zettór mazé pablik ókkol ettefak ettehad óiyore zettór mazé íbar zulumor kélafor mazé tíaiyé, íbattú dongo foijjé. Aijja ze maiyafuaye añárar 10 lak maincóre daste íba sáhara diyé refuji óiyore aibólla buli, íba diyé de no, bolke pablik ó zure diyé diyé, íbattú kintu pawar asé né, tar baade íba ordar goijjé añárare zaga dibolla. Endilla refuji añárare banai de íba nize baze aijja daste refuji hísabe honó zagar mazé zaibolla saádde, honó mikká zaga no far. Añárattú edún musolman dec asé, OIC dec, edún dec asé, honó dece íbare zaga no der. Yiáñ tok ke Amerikaye yó zaga no der, Britaniyaye yó zaga no der, duniyar honikka íbare zaga no der, sáhara no der. Íba ekká foran basaibólla ekkána gorí asé, refuji óibolla kucíc gorédde, honikka daste íba zaga no far. Ódode Indiyar mazé asé, fore honókka rasta tuwai tuwai zaibolla cesta goríbo de. Zettór mazé manúic pawar ottú zagói, mouka zailé goi, ar ítar honó kodor no táke. Aijja Cék Hasinar honó kodor nái. Aijja Cék Hasinar honó kodor nái. Kiyólla? Íba zulum ottásar goijjé, yíanore pablike daste ettefak ettehador sáte daste yíanore ki goijjé? Hótom gorí diyé íbar pawarore. Íba hoçé giyé goi, íbar montri sóba hoçé giyé goi, íbar ministar ókkol hoçé giyé goi, iín aijja daste íba rasta rasta ói giyé goi. Hotá buijjó né? Te etolla wokto hoóde íba 2 minitor mazé bodoli zagói, na Allaye sailé fare. Añára Rohingyar hálotore edilla bodoli fare. Aijja añára kiccú no dóri hailla añára kiccú ói zai fari. Aijja añárattú kiccú no táile hailla añára pawar añára zoba gorí fari. Iín bekkún fáisala de hotá. Bangladecór mazé onorá deikkó de hotá. Aijja zodi Bangladecór manúic ettefak ettehad no óito, siyasi jamaat ettefak ettehad no óito, iskul fuain ettefak ettehad no óito, morotfuain maiyafuain ettefak ettehad no óito, ítara ettefak ettehad ói zodi fildor mazé zaiyóre zodi no lamito, 300-400 manúic kurbani di, janor kurbani di félaiye, házar házar manúic asé dóra foijje. Ítara ei obostár mazé tará furafuri gairot loi, himmot loi, ettefak ettehador sáte zulumor muhálefotor mazé ítara tahárik goijjé de, tóile ítara kamiyab óiye de. Etolla Bangladecót ze uggúa awami tahárik kamiyab óiye, Yome Nejat hísabe tará manar, ei hísabe añára yó yían cíkka lon foribó de ki, koumor bútore ettefak ettehad on sára, koum uggúa ettefak ettehad on sára honó hálotor mazé kamiyab ói no fare. E hotá hoitó sair, añár hotá céc gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárattú zeéne fare ne Mogore Mongdu bizottí duñron foribó. E hotá hoiyóre céc gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onor bái Muhiddin, Amerikattí.